פיין, האלט מיר דא דף צדיק בית, וואס צדיק ד'? צדיק ג' עמוד ב'. יא איך האב דיך צומישט דארט. איז אין מ'האלט דא אינמיטן די סוגיא, די משנה האט גערעדט פון א שינוי, אז איינער וואס איינער וואס גנב'עט איז און נאכדעם מאכט ער א שינוי, איז געשטאנען אין די משנה אז ער געבט נישט צוריק די געגנב'עטע זאך, נאר שינוי, די שינוי בעצם איז קונה, ס'ווערט זיינס, און ער דארף צוריק צאלן כשעת הגזילה. האט די גמרא געברענגט א ברייתא וועגן ראשית הגז, וואס איז געווען דארט א מחלוקת די חכמים מיט רבי שמעון, רבי שמעון בן יהודה, און די מחלוקת אביי ורבא וויאזוי מ'לערנט אין די משנה, וויאזוי מ'לערנט אונזער משנה און וויאזוי מ'לערנט אין די ברייתא. על כל פנים איז אויסגעקומען לויט אביי אז אז רבי שמעון בן יהודה האלט אז א שינוי איז נישט קונה, ס'איז געשטאנען דארט אין די ברייתא אז ביי ריש הגז איך דארף עס געבן צו די כהן, וואס איז אויב איך האב עס געדייט, איך האב געדייט די וואל, די הלכה איז אז איך געב עס נישט פאר די כהן, און איך געב עס נישט פאר די כהן, איך קען עס נישט מצרף זיין, מ'האט געשמועסט אז ריש הגז דארף איך נעמען נישט נאר פון איין שעפסעלע, עס דארף זיין א חשוב'ע מתנה, ריש הגז דארף מען געבן פון פינף שעפסעלעך צוזאמען, וואס אויב איך האב גענומען א שעפסעלע, איך האב אפגעשוירן די וואל, און איך האב געדייט די וואל, יעצט קען איך שוין נישט נוצן די שעפסעלעס וואל צוזאמען מיט די אנדערע פיר אז צו געבן פאר די כהן, מען קען עס נישט געבן פאר די כהן ווייל דאס קען זיך נישט מצרף זיין מיט די אנדערע, אזוי איז געשטאנען אויב צבעו אינו מצטרף. דאס שיטת רבי שמעון ברבי יהודה. אמר אביי, רבי שמעון בן יהודה בית שמאי ורבי אליעזר בן יעקב ורבי שמעון בן אלעזר ורבי ישמעאל, כולהו סבירא להו שינוי במקומו עומד. אלע די תנאים האלטן אז שינוי אינו קונה, אין אנדערע ווערטער שינוי במקומו עומד, דאס מיינט אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו איינער האט יא געמאכט א שינוי אדער נישט געמאכט א שינוי, א שינוי איז טוישט נישט די סטאטוס פון whatever די חפץ איז, למשל אונז האבן יעצט געזען רבי שמעון בן יהודה דאמרן, דהיינו רבי שמעון בן יהודה זאגט יעצט אז אפילו דו האסט געדייט די וואל, קענסט דו עס יא מצרף זיין. אונז האבן יעצט געזאגט אז צבעו קען מען נישט מצרף זיין, דאס גייט לויט די חכמים. אבער רבי שמעון בן יהודה זאגט אז צבעו איז יא מצרף. זעהסטו אז לכאורה פארוואס? לכאורה דאס איז נישט די די וואל איז שוין דיין אייגענע וואל, נאר ער האלט אז שינוי במקומו עומד. רבי שמעון בן יהודה דאמרן בית שמאי מאי, ווי זעהט מען בית שמאי האלט אזוי? דתניא, נתן לה חיטים ואתננה ועשאן סולת, זיתים ועשאן שמן, ענבים ועשאן יין. אונז ווייסן וואס מיינט א אתנן זונה, אונז האבן שוין געלערנט די ברייתא פריער אין פרק מרובה, אז די הלכה איז אז די געלט וואס א זונה באקומט פאר איר services איז טאר מען נישט מקריב זיין די חפץ, לאמיר זאגן זי באקומט א בהמה, די בהמה איז תועבת השם, און דאס טאר מען נישט מקריב זיין אויף די מזבח, און איז די הלכה איז, וואס איז אויב איינער האט געצאלט מיט ווייץ, אדער איינער געצאלט מיט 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 זיתים, אדער איינער געצאלט מיט ענבים, און זי האט געמאכט דערפון יעצט oil און וויין און מעהל, איז בעצם יעצט א אנדערע זאך, right? זי האט געמאכט א שינוי, אויב זי איז אויב שינוי איז קונה, וואלט זי עס געקענט מקריב זיין אויף די מזבח ווייל ס'איז אירס א זאך, און דאס האט זי קיינמאל נישט באקומען באתננה, זי האט באקומען ווייץ, זי האט נישט באקומען קיין קיין מעהל. למעשה זאגט איז אזוי, קען זי עס ברענגען אויף מזבח אדער נישט, איז א מחלוקת צוויי ברייתות, תנא חדא אסור ותנא אידך מותר. so איין ברייתא זאגט ס'איז אסור איין ברייתא זאגט ס'איז מותר. וואס איז וואס איז וואס איז די הלכה? איז אמר רבי יוסי תנא גירין דמספורק, בית שמאי אוסרין ובית הלל מתירין. אז ס'איז א מחלוקת בית שמאי ובית הלל, בית שמאי אסר'ן אז דו טארסט נישט ברענגען אויף די מזבח, בית הלל זאגט דו מעגסט יא, מאי טעמא דבית שמאי? אמר קרא גם שניהם לרבות שינוייהם, אז גם שניהם שטייט תועבת השם גם שניהם, שטייט אזוי, לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב בית השם, אז אתנן זונה דאס וואס מען האט געזאגט, און מחיר כלב מיינט אז פארקויפט א הונט, איז איז טארסטו נישט נעמען די value, די געלט וואס דו האסט באקומען, לאמיר זאגן האסט פארקויפט א הונט, האסטו פארקויפט א הונט מיט א שעפסעלע, meaning אין exchange, טארסט נישט ברענגען די שעפסעלע אלס א קרבן, ווייל ס'איז א ביליגע זאך. און ס'איז דא אויך וואס ווילן לערנען על פי פשט אז א מחיר כלב איז אויך א reference צו זנות, אבער על כל פנים איז איז תועבת השם גם שניהם איז למעשה זעט מען אזוי, בית שמאי זאגט אפילו דו האסט אפילו זי האט באקומען זיתים, זי האט געמאכט דערפון oil, קענסט נישט ברענגען די oil, פארוואס? ווייל די שינוי הייסט נאך אלץ כאילו שינוי במקומו עומד, די שינוי איז נישט מעלה ומוריד, ווי לערנט ער עס אין די פסוק וואס שטייט תועבת השם גם שניהם, לרבות גם לרבות די שינוי. בית הלל אמר קרא, ניין, הם ולא שניהם, שטייט גם שניהם, הם איז א מיעוט, שניהם, נאר זיי, און נישט די שינוי. בית שמאי והכתיב הם, לכאורה הם קומט ממעט זיין, וואס ביסטו ממעט? זאגט ער ניין, אי מיבעי ליה ולא ולדותיהם, אז בית שמאי איז מודה אז אויב ער האט געגעבן א, אויב זי האט באקומען א מעוברת, א בהמה וואס איז מעוברת, איז די די ולד קענסטו ברענגן, ווייל די ולד איז זיכער נישט געווען די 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 אתנן, די ולד איז א נייע זאך. אבער די מאמע, די מאמע טאר מען טאקע נישט ברענגען לכולי עלמא, אבער די אבער די ולד, די ולד איז בית שמאי מודה אז מען קען יא ברענגען. אפילו ווען זי האט באקומען די בהמה. ווען זי איז געווען מעוברת, יא. ווייל די ולד איז נישט. פיין. בית הלל איז איז תרתי שמע מינה. בית הלל זאגט אז די הם, איך דארף נישט צוויי עקסטערע זאכן, meaning הם מיינט דאס, די די זאך, דאס, וואלסטו אליין פארשטיין, אויב איך זאג דיך דאס, קומט עס ממעט זיין ביידע זאכן אויף די זעלבע צייט, הם איז ממעט סיי, meaning, די גמרא פאדערט פון בית הלל אז זאל דיך ברענגען א מיעוט, ווי בית שמאי האט דאך יעצט געזאגט אז מען דארף האבן הם ולא ולא דתיהם, און ווי גייסטו וויסן הם ולא שניהם? דו דארפסט דאך האבן א צוויי מיעוט, זאגט ער ניין ס'איז די זעלבע מיעוט, די זעלבע מיעוט זאגט דאך איז הם, הם מיינט נאר זיי, נאר די עצם זאך, און נישט א שני און נישט א ולד, איך בין ממעט ביידע פון די זעלבע זאך. בית הלל תרתי שמע מינה הם ולא שניהם הם ולא דתיהם, בית הלל נמי כתיב גם, איז שטייט דאך גם, בית שמאי איז מרבה פון גם, גם שניהם, דו ביסט דאך ממעט פון שם שניהם, פון הם שניהם, און וואס וואס טוסטו מיט די גם? זאגט די גמרא גם לבית הלל קשיא. אין הכי נמי, ווי זאל נישט טון מיט די גם? איז א קשיא. אבער איך גיי נישט יעצט אפפרעגן בית הלל וועגן דעם, איך האב דא א גוטע סתירה צוויי ברייתות, איך האב א גוטע צוויי שיטות דא, וואס איינער וואס איז מרבה א שני, איינער וואס איז ממעט א שני, און finish. למעשה וואס איז אונז ארויסגעקומען פון די ברייתא? אז אונז האמיר שוין רבי שמעון רבי יהודה וואס האלט אז אפילו מען dye ט די וואל קען מען עס נאכאלץ מצרף זיין צו ריש הגז, איך האב א בית שמאי וואס האלט אז אפילו די פרוי האט געמאכט פון די ענבים האט זי געמאכט יין, קען מען נאכאלץ קען מען נאכאלץ נישט ברענגען די יין אויף די מזבח ווייל שינוי במקומו עומד, פיין ווער די נעקסטע? רבי אליעזר בן יעקב מאי דתניא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, הרי שגזל סאה של חיטין, איינער האט גע'גנב'עט א סאה פון חיטין, טחנה, טחנה, לשה ואפאה, ער האט גע ער האט טוחן געווען, ער האט געמאלט, ער האט געקנעט, ער האט געבאקן, והפריש ממנה חלה? כיצד מברך? וועלכע ברכה מאכט מען אויף דער חלה? מען דארף דאך מאכן ברכה אויף חלה, להפריש חלה מן עיסה. איז וועלכע ברכה מאכט ער אויף דער חלה? זאגט ער, אין זה מברך, אלא מנאץ. ער קען נישט מאכן קיין ברכה, ווייל די די ברכה וואס ער מאכט איז נישט קיין ברכה צו די אייבערשטער, ס'איז מנאץ, א חירוף וגידוף, ס'איז ס'איז א שלעכטע זאך, ער קען נישט מאכן קיין ברכה ווייל ווייל ער האט גע'גנב'עט, די אייבערשטער לאזט נישט גנב'ענען. דא דא. איז ווי קען ער, ווי קען ער מאכן אויף א גע'גנב'עטע זאך, ווי קען ער מאכן א ברכה? ממילא, וואס הייסט ער האט גע'גנב'עט די זאך? אויב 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 א שינוי קונה איז האט ער, די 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 טייג האט ער קיינמאל נישט גע'גנב'עט. ער האט גע'גנב'עט ווייץ, די עלטער זיידע פון די טייג. וואס וואס די וואס די ווייץ האט אלץ מיטגעמאכט זייט דעמאלטס, ער האט שוין מיט קונה געווען מיט הונדערט שינויים. און ממילא, רבי אליעזר בן יעקב זאגט מען קען נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם, ווייל די טייג האסטו גע'גנב'עט. און זעסט רבי אליעזר בן יעקב האלט אז שינוי במקומו עומד. פיין, רבי שמעון אלעזר מאי? דתניא, כלל זה אמר רבי שמעון אלעזר, כל שבח שהשביח גזלן, ידו על העליונה. אויב א גזלן האט גע'גנב'עט עפעס, און ער האט משקיע געווען אין דעם און עס געמאכט בעסער, ער האט גע'גנב'עט א בהמה און ער האט געשטאפט די בהמה, די בהמה איז געווארן גרעבער, ער האט גע'גנב'עט א בהמה און עס איז געווען טויזנט דאלער, ס'ווערט יעצט 5000 דאלער. איז וואס די הלכה? דארף ער צוריק געבן די בהמה אדער דארף ער צוריק געבן טויזנט דאלער? זאגט רבי אליעזר בן רבי שמעון אלעזר, ידו על העליונה פון די גזלן, ער קען טון וואס ער וויל, רצה נוטל שבחו, דהיינו אויב ער וויל קען ער נעמען די בהמה און אים צאלן די טויזנט דאלער, אדער רצה אומר הרי שלך לפניך, אדער קען אים זאגן נעם אזוי ווי ס'איז. איז די גמרא זאגט מאי קאמר, וואס הייסט הרי שלך לפניך? הרי שלך לפניך זאגט מען ווען עפעס איז ביליגער געווארן, לאמיר זאגן חמץ שעבר עליו הפסח, דארט זאגט די גמרא אז חמץ שעבר פסח זאגט מען הרי שלך לפניך, meaning איך דארף זיך נישט רעכענען מיט דיך יעצט, ווייל איך האב געגנב'עט די בילקעלע, איך געב דיך צוריק די בילקעלע, meaning אויב א זאך איז בעין, ווען מען זאגט א מענטש קען צוריק געבן עפעס וואס איז בעין, מיינט מען אייביג זאגן אויב עס איז ביליגער געווארן האסטו די option פון זאגן הרי שלך לפניך, אבער ווען איינער עפעס איז בעסער געווארן זאגט מען קיינמאל נישט הרי שלך לפניך, ס'פאסט נישט די לשון פשוט. איז די גמרא מאי קאמר, וואס זענען די צוויי options? די גמרא פארשטייט זיך די צוויי options זענען אזוי. הכי אמר, אמר רב ששת הכי קאמר, השביחה נוטל שבחו. אויב ס'איז בעסער געווארן, איז נעם די געשטאפטע בהמה און האלט דיך עס און געב אים צוריק טויזנט דאלער. אויב כחש, אויב ס'איז שוואכער געווארן, אויב איינער געבט א בהמה וואס איז טויזנט דאלער און ער האט געסטארווט די בהמה, יעצט איז די בהמה ווערט 500 דאלער, איז אומר לו הרי שלך לפניך, פארוואס די שינוי במקומו עומד? איז די ש ווייל די שינוי, פארוואס איי פארוואס קענסטו צוריק געבן א בהמה דו האסט געגעבן די בהמה פון טויזנט דאלער, ווי געסטו צוריק א בהמה פון 500 דאלער, זאגט ער ווייל ס'איז די זעלבע בהמה, איי ס'איז געווען א שינוי, איי דו האסט געמאכט א שינוי, איז ניין, שינוי במקומו עומד, דאס איז נאך די זעלבע בהמה, די נקודה פון שינוי במקומו עומד איז, אונזער שאלה דא די גאנצע צייט איז, ווען איינער מאכט א שינוי, זאג איך אז סוף כל סוף ס'איז די זעלבע זאך, די ווייץ סוף כל סוף איז אריינגעגאנגען אין די טייג, די טייג איז בעצם די ווייץ, די בהמה וואס איז 500 דאלער איז געווען די בהמה וואס איז טויזנט דאלער איז די זעלבע בהמה, און די זעלבע זאך איז מיט די עסן, אז דאס איז די idea, אדער זאג איך ניין, שינוי קונה מיינט אז דאס איז נישט די זאך וואס איך האב געגנבעט, אויב ער זאגט דו קענסט צוריק געבן א בהמה וואס איז כחוש, און דו קענסט זאגן הרי שלך לפניך איז ווייל שינוי במקומו עומד. זאגט די גמרא אויב שינוי במקומו עומד. איז איז ווי קענסטו נעמען די השביחה ווי קענסטו עס נעמען? כ'פארשטיי נישט, כ'האב תרתי דסתרי. דו קענסט מיר נישט זאגן אז on the one hand אויב די בהמה איז געווארן ווערט אפאר טויזנט דאלער ווייל דו האסט עס געשטאפט, דאס קענסטו עס האלטן. דו קענסט אים געבן טויזנט דאלער. On the other hand אויב עס איז געווארן ביליגער קענסטו אים זאגן הרי שלך לפניך, ס'איז א double standard. אדער שינוי קונה אדער שינוי נישט קונה. זאגט די גמרא אי הכי. אפילו השביח נמי. אמרי אין הכי נמי. בעצם אפילו השביח וואלסטו אויך געדארפט זאגן הרי שלך לפניך, וואס דארפסטו דארפסט צוריק געבן? נאר מפני תקנת השבים. ס'איז דא א תקנה וואס חזל האבן געמאכט פאר מענטשן וואס ווילן תשובה טון, אז איך האב מורא, איינער האט דא געהאט א בהמה וואס איז ווערט טויזנט דאלער, ער האט משקיע געווען, ס'איז ווערט 5000 דאלער, דו זאגסט אים יעצט אז אויב דו געסט די בהמה דארפסטו צוריק געבן די גאנצע זאך, יעצט היינט איז ער א בעל תשובה, ער איז שוין נישט קיין בעל עבירה ווי ער איז געווען, אבער סוף כל סוף איז דא משקיע געווען, ער האט עפעס וואס איז ווערט אסאך געלט, ער האט נישט גע'גנב'עט די 5000 דאלער, ער האט גע'גנב'עט טויזנט דאלער. אויב דו גייסט אים זאגן, דו גייסט, ער פארשטייט נישט קיין שטיקלעך תורה, און דו גייסט אים מסביר זיין אז די בהמה שינוי אינו קונה, ער גייט קיינמאל תשובה טון, ער גייט אפילו נישט צוריקגעבן טויזנט דאלער אויך נישט. און ממילא אונז וויל מיר העלפן מענטשן תשובה טון, אונז וויל מיר נישט סטאפן מענטשן פון תשובה טון, און וועגן דעם זאגט מען אים okay, געב צוריק די טויזנט דאלער און מיט דעם ביסטו גוט. רבי ישמעאל מאי דתניא, מצוות פאה, וואס איז מצוות פאה? מען האט א פעלד, מען דארף איבערלאזן, ווען מען שניידט די פעלד, די מצוה איז אזוי, בשעת מען שניידט די פעלד, מען שניידט, מען שניידט, מען שניידט, מען לאזט איבער פאה, אזוי ווי מען נעמט א haircut. די מצוה איז אז בשעת'ן שניידן, נישט פארדעם, נישט נאכדעם, בשעת'ן שניידן, איבערלאזן א corner פאר די עניים. פיין. יעצט וואס איז אויב איך האב עס אפגעשניטן? איך האב פארגעסן, איך האב אפגעשניטן די גאנצע פעלד. וואס טו איך יעצט? איז די הלכה איז אז נעמסט whatever דו האסט אפגעשניטן דארט פון די amount פון וואס דו וואלסט איבערגעלאזט פאה און דו געסט עס פאר די עניים. פיין לאמיר זען, מצות פאה להפריש מן הקמה, קמה מיינט וואס עס שטייט, לא הפריש מן הקמה, מפריש מן העומרים, האסט געמאכט בינטלעך, געב אפאר בינטלעך פאר די עניים פון די שטאט, לא הפריש מן העומרים, מפריש מן הכרי, איז מפריש פון די פון די פון די שייער דארט, עד ש פון די פון די pile, עד שלא מרחו, אויב ער האט שוין געמאכט מריח, דאס מיינט ער האט עס אויפגעסעט אויף די אויוון, מען האט שוין געענדיגט אלע די מלאכות, און ער האט שוין אויפגעסעט אז ער גייט עס אריינברענגען יעצט ביי אים אינדערהיים, אין די אוצר, איז דאס איז שוין, דאס basically מיינט אז דו האסט שוין געענדיגט די process פון פראסעסן די ווייץ, און יעצט הייסט עס שוין דיין אייגענע ווייץ, יעצט קענסטו שוין נישט געבן אלס פאה. וואס דו קענסט יא טון איז, יעצט ווערט עס מחיוב אין תרומות ומעשרות, meaning אזוי, פאה, די עניים, פאה איז די תורה מזכה פאר די עניים, ס'איז נישט דיינס, פאה לאזט דו, דו לאזט איבער, די idea פון פאה איז אז מ'לאזט עס איבער, עס איז נישט ווערט נישט דיינס, עפעס איז ווערט דיינס דארפסטו געבן taxes, יא, פשוט, right? meaning ס'איז נישט אזוי אנדערש ווי charity אין די tax system, פשט איז אזוי, ס'איז דא מיינס, און ס'איז דא וואס איך נעם נישט אריין ביי מיך. יא, דאס איך נעם נישט אריין ביי מיך דארף איך נישט אראפנעמען די taxes, תרומות ומעשרות זענען taxes. איך דארף נישט אראפנעמען די taxes ווייל דאס באלאנגט פאר די עניים. יעצט אפילו איך האב עס געלאזט, איך האב עס געשניטן, איך האב געמאכט עומרים, איך האב עס געמאכט אין די pile און די גאנצע זאך, ווילאנג איך האב נישט געמאכט קיין כרי, וואס דאס מיינט basically איך האב עס אריינגענומען, איך האב עס אריינגענומען אין מיין account, דארף מען נישט נעמען קיין תרומות ומעשרות, די עניים דארפן נישט נעמען קיין תרומות ומעשרות, אויב די עניים למשל געבן דיך עס, דארפסטו נישט נעמען קיין תרומות ומעשרות נאכדעם. ווייל די עניים האבן זוכה געווען, די תורה איז מזכה געווען פאר די עניים, איז דאס איז נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות. יעצט אויב האסט עס אריין, האסט געמאכט א כרי, איז מחיוב אין תרומות ומעשרות. וואס זאלסטו יעצט טון? עד שלא מרחו, מרחו מעשר ונותן לו. דו דארפסט נעמען מעשר, ווייל יעצט איז שוין דיינס, דארפסט נעמען מעשר, אבער דו האסט נאך אלץ די מצוה פון געבן פאה, איז דארפסטו נעמען פון דיין געמעשר'טע זאכן, דו דארפסט געבן די זעלבע amount, אבער דאס איז taxed שוין. יא, די חילוק איז פון נעמען פאר tax און נאך tax. היות דו האסט עס נישט אפגעשיידט פאר דעם, פאר דו האסט עס אריינגעברענגט ביי דיך, איז יעצט דארפסטו נעמען שוין געלט וואס איז taxed money, דארפסטו דארפסטו זיי געבן. ווייסט דו דארפסט דארפסט אראפנעמען תרומות ומעשרות און זיי געבן, נישט די תרומות ומעשרות, דארפסט זיי געבן די clean גוטע פירות, דארפסטו זיי געבן whatever amount דו וואלסט געגעבן פאה. פיין. רבי ישמעאל אומר, משום רבי ישמעאל אמרו, אף מפריש מן העיסה, ונותן לו. אז מ'דארף אפילו נעמען פון א טייג, meaning ס'איז גארנישט, נישט קיין נפקא מינה, די פאה באלאנגט פאר די עניים, קענסט טון מיט דעם וואס דו ווילסט, איז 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 אפילו האסט געמאכט דערפון א טייג, איז נאך אלץ באלאנגט עס פאר די עניים און דו ביסט מחיוב זיי צו געבן. און יא. זעסטו? שינוי במקומו עומד, זייער גוט. זעט מען אז שינוי במקומו עומד. אמר ליה רב פפא לאביי, איכפל כולהו תנאי להשמיני כבית שמאי? come on. דו זאגסט דאך אליין אז די שיטה איז שיטת בית שמאי. אז שינוי אינו קונה. דו ביסט דאך אויך מודה צו אונז אז אונזער די הלכה איז שינוי קונה. ווייל ס'שטייט דא אין די משנה אז סתם משנה הגוזל עצים והשינוי איז קונה. איז דו זאגסט מיך אז אלע די תנאים זאגן איבער די זעלבע הלכה ווייל זיי אלע ווילן האלטן ווי בית שמאי? פארוואס? פארוואס זאל פארוואס? פארוואס זאל יעדער איינער, דו מאכסט דא א גאנצע שיטה לשיטתם פון אסאך פון אסאך תנאים וואס די הלכה איז בדרך כלל ווי אסאך פון זיי, למשל רבי אליעזר בן יעקב, און פארוואס דו האלטסט אז אלע די תנאים קומען זאגן הלכה ווי בית שמאי איז נישט מסתבר. און וועגן דעם איז מער מסתבר צו לערנען דא יעדער איינער אנדערש. לאמיר זען. איז דא אפאר options ווי אזוי נישט צו לערנען יעדן ווי בית שמאי. איז אמר ליה הכי קאמרי. לא נחלקו בית שמאי ובית הלל בדבר זה. אז בית שמאי און בית הלל איז וואס איז די עצה? איז די עצה איז צו זאגן ניין אז בעצם ער דינגט זיך מיט די מיט די מיט דעם ר' חנן מיט דעם ר' גוריון מאיספוריק און ער וועט זאגן ניין אז בעצם בית שמאי ובית הלל האבן נישט קיין מחלוקת אין די נושא און זיי כולי עלמא מודה אז בית שמאי ובית הלל דינגען זיך נישט וועגן דעם, און אויב אזוי איז די אלע תנאים וואס זאגן שינוי במקומו עומד, גייען נישט לשיטת בית שמאי, זיי גייען לשיטה however יענע ברייתא איז, meaning די פראבלעם דא איז אז ס'איז שיטת בית שמאי, און מ'קען נישט האלטן ווי בית שמאי, ווייל די הלכה איז נישט ווי בית שמאי, און נישט נאר די הלכה איז נישט ווי בית שמאי, בית שמאי במקום בית הלל אינה משנה, דאס מיינט אז ס'איז irrelevant שיטה. ס'איז דא א חילוק צווישן זאגן אז די הלכה איז נישט ווי א מענטש, ווען אויב די הלכה איז נישט ווי איינעם, קען מען אים נוצן אסאך מאל פאר א צירוף, אסאך מאל קען מען אים נוצן ווייל ס'איז דא געוויסע כללים ווען די הלכה וועט זיין כדברי המיקל, ווען ס'וועט זיין א ספק קען מען זיך פארלאזן אויף א קולא, דאס מיינט ווען ס'איז דא א איינער וואס מ'האלט נישט ווי אים. נאכדעם איז דא בית שמאי, בית שמאי איז פשוט נישט נישט מ'פסק'נט נישט ווי בית שמאי, בית שמאי איז irrelevant, דאס מיינט אז ס'איז נישט דא אזא שיטה בכלל. דאס מיינט בית שמאי במקום בית הלל אינה משנה, וועגן דעם איז זייער שווער צו זאגן אז א bunch פון תנאים זאלן אוועקשטעלן זייער שיטה כשיטת בית שמאי, וועגן דעם זאג איך ניין. ס'איז א מחלוקת תנאים, ס'איז א מחלוקת צוויי ברייתות, איינער זאגט ביי אתנן אז מ'קען יא ברענגען די וויין, איינער זאגט מ'קען נישט ברענגען די וויין, ס'איז נישט בית שמאי ובית הלל. אויב ס'איז נישט בית שמאי ובית הלל איז okay אז די אלע תנאים זאלן אויך האלטן שינוי במקומו עומד, ווייל ס'איז א מחלוקת תנאים אויב שינוי קונה אדער שינוי נישט קונה, בסדר, ס'איז נישט בית שמאי ובית הלל. רבא זאגט ניין, רבא זאגט בעצם, רבא זאגט אז די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן, איז. אמר רבא, ממאי? ממאי, ווי זאגט ער אזוי, מען קען איינזעצן יעדע מחלוקת דא אז די גאנצע זאך, די גאנצע זאך רעדט נישט פון שינוי בכלל. די זאך וואס די אלע סיבות, די אלע סיבות פארוואס די אלע תנאים זאגן דא אז שינוי במקומו עומד, איז נישט ווייל זיי האלטן בעצם מעיקר הדין אז שינוי קונה אדער נישט. ס'קען זיין אז די קיין איינע פון די ברייתות רעדט בכלל נישט פון שינוי לכשעצמם, לאמיר זעהן, זאגט ער אזוי, אמר רבא ממאי דילמא עד כאן לא קאמר רבי שמעון בן יהודה התם, מ'גייט אנהייבן פון אנהייב, די ערשטע געווען רבי שמעון בן יהודה, רבי שמעון בן יהודה גערעדט פון ריש הגז, האט ער געזאגט אז אויב מ'dye ט עס קען מען עס נאך אלץ געבן, עד כאן לא קאמר רבי שמעון בן יהודה התם אלא בצבע, הואיל ויכול להעבירו על ידי צבעון. ווען זאגט רבי שמעון בן יהודה אז מען קען נישט נוצן, אז אז מען קען נישט מצרף זיין די וואל מיט די אנדערע פיר בהמות, זאגט ער ווייל אז מען האט עס געפארבט, מען האט עס געפארבט I'm sorry קען מען יא, רבי שמעון בן אלעזר האט געזאגט מען קען יא, מען קען עס, פארוואס קען מען עס מצרף זיין? ווייל ס'איז dye, dye קען מען אראפנעמען, איז ווייל ס'איז נישט קיין שינוי. א שינוי איז נאר עפעס מען קען נישט אראפנעמען. איז דאס איז number one. פיין, דיין ערשטע מענטש אויף דיין ליסטע איז געווען רבי שמעון בן יהודה, וואס האט געזאגט אז אויב מען dye ט די וואל קען מען עס יא נאך אלץ געבן פאר ריש הגז, האסטו געוואלט זאגן שינוי במקומו עומד, זאג איך ניין, הואיל ויכול להעבירו על ידי צבעון, מען קען עס אראפנעמען מיט א רימאווער, און וועגן דעם איז זאגט ער אז די שינוי במקומו עומד. וואלט עס נישט צוריק געגאנגען אזוי ביי אביי און רבא. ניין ניין ניין. ניין. אויב ס'וואלט געווען א שינוי דלא הדר, אויב ס'וואלט געווען א שינוי דלא הדר, וואלט מען עס נישט געקענט געבן. יא, איז ווייל בעצם זאגט ער שינוי איז יא קונה. ניין ניין ניין, מען רעדט דא וועגן שינוי, פארקערט, מען זאגט אזוי, שינוי איז יא קונה. נאר וואס? ניין, it depends אויב די שינוי איז געווען א שינוי אדער נישט. אויב די שינוי איז געווען א שינוי דהדר, איז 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 שינוי במקומו, אויב שינוי דלא הדר, פיין. עד כאן לא קאמר בית שמאי התם אלא לגבוה, משום דאימוס. די גאנצע מחלוקת דארט אין בית שמאי ובית הלל איז נאר, פשט אזוי, יעדער איינער האלט אז שינוי איז קונה. נאר וואס? נאר בית שמאי האלט, פשט אזוי, די ברייתא איז יא בית שמאי ובית הלל. נאר וואס? נאר די ברייתא האלט, פארוואס האלט בית שמאי אז מ'קען, אז מ'קען נישט ברענגען די וויין? בית שמאי האלט אז אפילו ביסט גערעכט שינוי איז קונה, אבער וואס איז די idea דא? פארוואס מעגסטו נישט ברענגען די אתנן אויף די מזבח? ווייל ס'איז תועבת השם. איז בית שמאי האלט אז די תועבה גייט נישט אוועק אפילו דו האסט געמאכט א שינוי. קען זיין הלכה'דיג איז טרענד איז ווען למשל ביי גניבה אין די זעלבע אופן דארפסטו נישט צוריק געבן די עצם בהמה ווייל שינוי קונה. אבער ווען דו רעדסט לגבי די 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 פלעק וואס איז דא אויף די בהמה און אויף די די אויף די ווייץ, היות דו האסט באקומען די ווייץ פאר אזא ביליגע זאך, פאר אזא מיסע זאך, איז די איז די מיסקייט די שמעק גייט נישט אוועק. יא קען זיין די עצם, ס'איז מובן, יא? כ'מיין מיר די מחלוקת איז נישט אויב להלכה שינוי קונה אדער נישט. בית שמאי זאגט אז איך בין מסכים מיט דיך אז שינוי איז קונה. נאר איך זאג אז אז די שמעק גייט נישט אוועק. און ממילא איז איז קען מען דאס נישט ברענגען אלס א קרבן. ועד כמה דקאמר רבי אליעזר בן יעקב התם ב. ביי חלה, ביי די גע'גנב'עטע ווייץ, די זעלבע סיבה. און רבי אליעזר בן יעקב זאגט אז מ'קען נישט מאכן קיין ברכה להפריש חלה מעניות אויף גע'גנב'עטע ווייץ, זאגט ער אויך בעצם האסטו עס קונה געווען, נאר נאר די שמעק גייט נישט אוועק, די ס'איז א מצוה בא בעבירה, די די אל תקום עלינו ברכה משום דהוה ליה מצוה בא בעבירה, דו קענסט נישט מאכן קיין ברכה ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אויף עפעס וואס איז אנגעקומען צו דיך דורך א עבירה. אפילו מיט א שינוי. ועד כאן לא קאמר רבי שמעון אלעזר התם אלא בהכחשה דהדר. אז רבי שמעון בן אלעזר רעדט דארט, רבי שמעון אלעזר רעדט דארט פון אז מען רעדט דארט אז די בהמה איז געווארן, אונז האבן געשמועסט די בהמה איז געווארן מאגער, ס'איז געווען א גראבע בהמה איז געווארן א מאגערע בהמה, איז זאגט ער דאס איז נישט קיין שינוי, ווייל דאס, ביסט גערעכט די פלייש איז אראפ, פיד אים פאר צוויי וואכן און די פלייש צוריק, ס'איז נישט קיין גרויסע תורה, דאס הייסט נישט קיין שינוי אז די בהמה, meaning אפילו דיין אייגענע בהמה וואס איז אין דיין שטאל, איז אמאל גייסטו זאגן okay די בהמה האט געהאט א שווערע צוויי וואכן, געהאט א גוטע צוויי וואכן, איז דאס נישט אנקוקן okay יעצט איז די בהמה געווארן אויס מיין בהמה, ס'איז די זעלבע בהמה, האט די זעלבע נאמען, האט די זעלבע tag אויף די אויער, ס'איז די זעלבע זאך. איז זאגט ער אויך דא די זעלבע, פארוואס זאגט ער דארט אז דו קענסט צוריק געבן די בהמה ווען ער האט געהאט אפאר שווערע, ווען די גזלן האט אים געסטארווט, ווייל ס'איז א שינוי דהדר. ס'איז א הכחשה דהדר, ועד כאן לא קאמר רבי ישמעאל התם אלא לענין פאה, פאה איז אנדערש. יעצט גייט מען אריין אין א גאנצע שמועס וועגן מתנות עניים, פאה איז אנדערש. אפילו בעצם שינוי איז קונה, אבער פאה איז די תורה מגלה אז די עניים'ס קנין so to speak וואס זיי האבן אויף דיין פאה גייט נישט אוועק. פארוואס ווען ס'שטייט תעזוב תעזוב אפאר מאל לעני ולגר תעזוב אותו, איז דער תעזוב שטייט אפאר מאל תעזוב איבעריג, תעזוב איז לרבות אפילו ביי שינוי. משום דכתיב תעזוב יתירא. זאג מיר וכי תימא ליגמר מיניה. לכאורה פיין, האסטו דא א גילוי סוף כל סוף אז ביי פאה איז א שינוי נישט קונה. איז א שינוי במקומו עומד, ס'באלאנגט נאך אלץ פאר די עניים. איז האסטו איין פלאץ, לערן מיט דעם א בנין אב אויף כל התורה כולה, אז שינוי קונה. און מ'נאר מ'קען נישט מתנות עניים שאני, מתנות עניים איז אנדערש. פארוואס? כדבעי רבי יונתן דבעי רבי יונתן מאי טעמא דרבי ישמעאל, וואס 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 איז פשט פון רבי ישמעאל וואס זאגט די הלכה וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז מ'דארף נעמען פון די טייג מתנות און פאה. משום כסבור שינוי אינו קונה, איז עס ווייל ער האלט שינוי אינו קונה, או דילמא בעלמא סבור שינוי קונה. בעצם האלט ער שינוי איז יא קונה, והכא משום דכתיב תעזוב יתירא. דא שטייט א תעזוב יתירא, און היות עס שטייט א תעזוב יתירא, איז וועגן דעם איז דער שינוי דא, בעצם אוודאי האלט ער שינוי קונה אלגעמיין רבי ישמעאל, אבער דא שטייט תעזוב, נאך א תעזוב, דאס מיינט אז דו דארפסט נאך אלץ איבערלאזן פאר די עניים, נישט קיין חילוק וואס דו טוסט דארפסט עס איבערלאזן פאר די עניים, און וועגן דעם קענסטו נישט לערנען פון דא, ווייל דא בעצם ער גייט מיט יענע צד אין די איבעיא, דא שטייט א תעזוב יתירא, און אפילו רבי ישמעאל אליין האלט שינוי במקומו, אבער ממילא קענסטו נישט ארויסלערנען פון דא אויף כל התורה כולה. ואם תמצא לומר טעמא דרבי ישמעאל משום דכתיב שינוי אינו קונה, איז זאגט די גמרא, זייער גוט, יעצט לאמיר פשוט פארשטיין דא, האסט דאך צוויי צדדים דא, וואס זענען דיינע צוויי צדדים? אדער אה, כ'האב נישט געוואוסט ביסט אנגעקומען. ביסט געווען די גאנצע צייט? אה, איז אדער, איז זאגט ער אזוי, אדער, אדער איז, וואס זענען די צוויי צדדים דא? אדער שינוי במקומו עומד, וועגן דעם דארפסטו געבן פון די טייג, אדער, ניין, שינוי איז לעולם נישט קונה, אדער, I'm sorry, אדער שינוי במקומו עומד, אדער שינוי איז יא קונה, נאר תעזוב יתירא. זאגט ער נו, אויב לערנסטו שינוי איז אינו קונה, איז וואס טוסטו מיט די תעזוב יתירא? בשלמא. יא, פארשטענדליך? נאכאמאל, ס'איז נישט מובן? נאכאמאל, ער האט דא צוויי צדדים. די הלכה איז אז אויב דו ביסט, דו ביסט נישט מיט מיך? אויב דו גנב'עסט, דו גנב'עסט ווייץ, יא, נישט דו, יא, דו, דיך קען מען נישט, דאס איז personal, אבער יעדער איינער אנדערש, גנב'עט ווייץ, גנב'עט ווייץ, און און ער מאלט, און און נישט ער גנב'עט, ער האט פאה וואס ער דארף געבן פאר די עניים, און די ברייתא וואס רבי ישמעאל זאגט איז אזוי, דער תנא קמא האלט אז ביז אז אז ביז א certain amount און נאכדעם הייסט נאכדעם איז די קענסטו שוין נישט זאגן אז די ווייץ באלאנגט פאר די עניים, דו דארפסט געבן נעמען פון דיין אייגענע ווייץ געבן פאר די עניים. רבי ישמעאל זאגט נישט קיין חילוק וואס, די עניים'ס די פאה גייט follow ען די ווייץ אריין אין די טייג אריין אין די אויוון אריין. ס'בלייבט, זעסט לכאורה זעסטו דעם שינוי אינו קונה, right? אזוי האט מען געלערנט ביז יעצט, שינוי אינו קונה, ווייל אפילו דו האסט געמאכט מיט דעם שינוי, האסט געבאקן, האסט געקנעט, האסט געטון, האסט געמאלט, נישט די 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 עניים גייען נישט אראפ. וואס זאגן מיר אונז יעצט? לעולם שינוי איז יא קונה. פארוואס follow די עניים אריין אין די אויוון אריין? ווייל די פסוק איז מגלה תעזוב יתירא. שטייט א עקסטערע מאל תעזוב. זאג מיר פיין, דאס איז אויב דו לערנסט אזוי. וואס איז אויב דו לערנסט, האסט דאך צוויי צדדים, רבי יונתן האט צוויי צדדים, רבי יונתן א גרויסע תלמיד פון רבי ישמעאל, און ער האט צוויי צדדים. ער האט א צד אבער אז רבי ישמעאל בעצם האלט אז שינוי טאקע נישט קונה, אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט. איז אויב אויב האלט ער שינוי אינו קונה, וואס טוט ער מיט די תעזוב יתירא? דארף מען נישט האבן די תעזוב יתירא, ווייל אן די תעזוב יתירא איז שינוי אינו קונה. Right? שינוי אינו קונה. און וואס שטייט תעזוב יתירא? גוטע קשיא, ניין? ואם תמצא לומר טעמא דרבי ישמעאל משום כתיב שינוי אינו קונה תעזוב יתירא דקא אזיל רחמנא למה לי. קשיא number one ותו לרבנן וואס זאגן אז שינוי איז יא קונה, און זיי האלטן אז דו קענסט נישט נעמען די עניים אריין אין די אויוון אריין, די עניים קענען נישט נעמען די טייג, איז תעזוב יתירה למה לי, יא זיי האלטן אז דו דארפסט דו דארפסט נעמען דיין אייגענע ווייץ און געבן, איז לויט די רבנן וואס לערנען נישט ווי רבי ישמעאל וואס טוען זיי מיט תעזוב יתירה? ניין, זיי זאגן נישט, זיי זאגן טאקע שינוי קונה, און זיי זאגן אז די עניים קענען נישט נעמען די טייג, די עניים דארפן, איז וואס טוען זיי מיט די תעזוב יתירה? ומזמנים מיבעי ליה, לכדתניא, המפקיר כרמו והשכים לבוקר ובצרו, חייב בפרט ובעולות ובשוק ובפאה ופטור מן המעשר. אז איינער וואס האט מפקיר געווען זיין כרם, די הלכה איז אזוי, וואס אויב איינער האט א פעלד, און יעצט האט ער עס מפקיר געווען, פיין יעצט איז הפקר, יעדער יעדער וואס וויל קען עס נעמען, איז בעצם וואלט ער נישט געדארפט זיין מחיוב אין גארנישט, ווייל ס'איז נישט זיין פעלד, right? שטימט? זייער גוט. יעצט איז ער געקומען, יעצט איז הפקר, ער מעג עס אויס, ער מעג אויך שניידן, יעצט דו מעגסט אויך טאקע, איך מעג אויך אבער, איז ער געגאנגען און געשניטן. די הלכה איז אז ווען ער שניידט, ער דארף איבערלאזן מתנת עניים. תרומת ומעשר דארף ער נישט נעמען. תרומת ומעשר האט מען פריער געשמועסט איז נאר פון מיין אייגענע זאכן. עפעס וואס איז הפקר, עפעס איך באקום פון הפקר, דארף איך נישט נעמען פון דעם קיין תרומת ומעשר. יעצט. יא, meaning, די idea פון תרומת ומעשר איז אז דו דארפסט טעקסן דיין profit וואס דו האסט געמאכט. האסט געטראפן עפעס אויף די, ס'איז געקומען פון די גאס, איז נישט דאס די, נישט דאס די מצוה פון תרומת ומעשר וואס די תורה גיבט. יעצט, דער מענטש האט דא געטראפן פון הפקר, what do you expect? ער קומט אריין א פעלד הפקר, ווער האט געגלייבט? זיין אייגענע פעלד. איז ער איז אריינגעקומען אין דער פעלד און ס'איז הפקר, איז ער נעמט. ער דארף איבערלאזן מתנת עניים. פשט זיכער א צווייטער נישט, יא, ס'איז נישט יענעמ'ס פעלד. אבער ער דארף איבערלאזן מתנת עניים. מעשרות דארף ער נישט געבן ווייל ער האט באקומען הפקר. וואס איז די חילוק? תעזוב יתירה. תעזוב, די די דאס וואס די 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 עניים לאזן נישט נאך, דאס איז איז א עקסטערע זאך, היות דו ביסט געווען נעכטן מחיוב אויף די פעלד איבערצולאזן מתנת עניים, תעזוב יתירה איז מרבה אז אפילו דו ביסט מפקיר דארפסטו נישט. אז נישט איז עס א loophole. ס'איז א loophole anyway, אבער ס'איז א loophole וואס קיינער גייט קיינער גייט נישט מפקיר, דו גייסט אמאל מפקיר זיין דיין הויז אויב ס'גייט דיך פטר'ן פון לייגן א מזוזה? אז איך ווייס אינדערפרי שטיי איך אויף און איך בין עס צוריק קונה, פאר יעדע. ער איז נישט קונה, ער איז נישט קונה, ער איז נישט קונה דא, אויב ער איז קונה, ער איז נישט קונה. ער שניידט, ער איז נישט קונה, אויב ער איז צוריק קונה די גאנצע זאך, ער איז נישט קונה. איז וואס? אז ער איז צוריק קונה קען ער עס נישט טון לכתחילה? גייט ער דארפן נעמען מסתם מעשר. יא, גייט דארפן נעמען מעשר. בשעת'ן נעמען, בשעת'ן נעמען איך ווייס נישט. פשט גייט ער דארפן נעמען מעשר. לאמיר גיין. אבער די מעשר איז נאך טאמער ס'איז דא קמה אין די פעלד, טאמער ס'איז נאך, טאמער ס'איז ווי, ווי האלט די תבואה? ס'מוז זיין. ס'איז דא, בצרו, ער גייט עס אפשניידן. ניין, ס'איז נישט פערטיג, ס'איז וואקסט. meaning ס'האט שוין געוואקסן, ס'איז גרייט אפצושניידן. אה, ס'איז גרייט, אבער טאמער ס'איז נאכנישט גרייט, איז אנדערש. וואס אויב ער איז צוריק קונה? טאמער ס'איז נישט גרייט גייט ער עס נישט שניידן. נו איז דעמאלטס וואס? און וואס איז געשען? און נאכדעם האט עס געוואקסן, און נאכדעם האט עס געוואקסן ווען, איז דעמאלטס האט ער עס מפקיר געווען פאר ס'איז געווען מחיוב במתנת עניים. יא פיין, מ'רעדט מ'רעדט פון. אמר רבי יהודה אמר שמואל הלכה כרבי שמעון אלעזר. די הלכה איז ווי רבי שמעון בן אלעזר. וואס האט רבי שמעון בן אלעזר געזאגט? איינער געדענקט? רבי שמעון בן אלעזר האט געזאגט אז מען קען צוריק געבן ביי א גנב די געשטאפטע בהמה קען ער צוריק געבן קען ער טון ביי האט ער די options אויף ביידע וועגן ער קען נעמען ביידע זייטן אדער ער קען צוריק געבן די מאגערע קי און ער קען נעמען פאר זיך די גראבע קי פארוואס? מפני תקנת השבים איז אזוי איך ווייס נישט מפני תקנת השבים אדער ווייל ער האלט שינוי ניין אדער ווייל ער האלט א שינוי קונה I'm sorry, שינוי אינו קונה, אדער ווען תקנת השבים, מ'גייט צוויי מהלכים, אדער א מחלוקת אביי ורבא. אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי שמעון בן אלעזר, פרעגט די גמרא מי אמר שמואל הכי, שמואל זאגט דאך פארקערט, והאמר שמואל אין שמין לא לגנב ולא לגזלן אלא לנזקין בלבד, אז שמואל האלט אז אז מ'שאצט נישט, מ'שאצט נישט, מ'שאצט נישט די בהמה, so די מחלוקת דארט איז אז ביי די טויטע בהמה דארט אז אז ווען ווען דיין אקס פאלט אראפ אין מיין בור למשל האט מען געזען איז לאמיר זאגן דיין אקס שטויסט מיין אקס די הלכה איז אז איך גיב דיך צוריק דיין אקס לאמיר זאגן דיין אקס איז געווען ווערט טויזענט יעצט איז דיין אקס ווערט 200 די נבילה, יא, די די לעדער, קענסט אפילו געבן די די פלייש לכלבים, אפילו 300, יא, איך געב עס דיך, ס'איז געווען ווערט טויזענט, ווערט 300, צאל איך דיך 700. דאס טוט מען נאר ביי נזקין. אבער א גנב א גזלן וואס האבן געטון אן עבירה, זיי, נישט דא קיין צוריק געבן, געב מיך גארנישט צוריק. דו האסט מיך געגעבן א טשעק פון whatever דו האסט גע'גנב'עט. די נבילה האסט דיך האלטן פאר זיך. די די האסט גע'גנב'עט מיט מיר, מ'קען עס פארשטיין אויך. א גנב און א גזלן מאכט מען you don't cut corners. איז לכאורה ווי קען ער דא זאגן אז מ'געבט צוריק די מאגערע די מאגערע situation? לכאורה איז איז אין שמין לגנב ולגזלן. וואס איז די פשוט'ע תירוץ? זאגט די גמרא, בשלמא לרבא איז פארשטענדליך, איז רבא דאמר כי קאמר רבי שמעון אלעזר דאתא בקשה דהדר לא קשיא, כי קאמר הלכה כרבי שמעון אלעזר דשינוי במקומו עומד בקשה דהדר, וכי רבי שמעון אלעזר אמר שינוי במקומו עומד לא הדר. אונז האבן יעצט געלערנט א מחלוקת אביי ורבא, ווי אזוי אונז לערנען רבי שמעון אלעזר, אביי האט געזאגט אז רבי שמעון אלעזר גייט אויף די גרויסע ליסט פון אלע מענטשן וואס האלטן שינוי במקומו עומד, דאס מיינט רבי שמעון אלעזר לויט אביי האלט אז שינוי אז די סיבה פארוואס דו קענסט צוריק געבן א מאגערע קי איז ווייל שינוי אינו קונה, די זעלבע סיבה פארוואס לויט אים איז קען מען נישט ברענגען א אתנן, לויט אים קען מען נישט מאכן קיין ברכה, לויט אים קען מען נישט געבן קיין פאה, ס'איז נישט אלס די אלע אנדערע לימודים וואס אונז האבן געזען ווייל ס'איז מיאוס און ווייל ס'איז בוצע ברך נאץ השם און ס'איז ווייל לויט אביי איז דא איין שיטה דא across the board און דאס איז שינוי במקומו עומד, שינוי ארבעט נישט. איז פיין, דאס איז אביי. לויט רבא, רבא האט דאך פארענטפערט יעדע case. וויאזוי האט ער פארענטפערט רבי שמעון אלעזר? לעולם האלט רבי שמעון אלעזר שינוי קונה. נאר וואס? איי פארוואס קענסטו זיי געבן א מאגערע situation? ווייל מען רעדט דווקא אז ס'מען רעדט פון מאגער, אז ער האט אים געמאכט עפעס וואס מען קען טוישן. אבער אויב ס'וואלט געווען אז ער האט אים אפגעשניטן א פיס, איז לויט לויט רבי שמעון אלעזר לויט רבא קענסטו נישט צוריק געבן די בהמה, דארפסט צוריק געבן א נייע בהמה, צוריק געבן א טשעק פון טויזענט דאלער, וועגן דעם לויט רבא איז נישט שווער. ווייל רבא האט דאך געזאגט ווען זאגט שמואל אין שווין לגנב ולגזלן, ווען דו האסט אפגעטשאפט א פיס, דעמאלטס קענסטו נישט זאגן okay איך האב אפגעטשאפט די פיס, יעצט איז ווערט 400 דאלער, יעצט איז דאס. דאס אבער מה שאין כן ווען ס'ווערט דאס, ווען ס'ווערט מאגער, איז שמואל אויך מודה אז דו קענסט צוריק געבן די עצם בהמה, ווייל געב עס עסן corn פאר דריי וואכן, וועט עס זיין א גראבע קי. איז דאס איז דאס איז לויט דאס איז לויט רבא, לויט רבא איז beautiful, אבער לויט אביי, אלא לאביי דאמר כי קאמר ר' שמעון בן אלעזר בחושא דלא הדר, ווייל לויט אביי איז שינוי אינו קונה נישט קיין נפקא מינה צו דו האסט אים אויסגעסטארווט אדער צו האסט אים אפגעשניטן די פיס, איז מאי איכא למימר, איז ווי איז דאך דא א סתירה, מצד אחד זאגט שמואל הלכה כרבי שמעון בן אלעזר, מצד שני זאגט שמואל אין שווין לגנב ולגזלן. ווייל אויב דו האלטסט, נאכאמאל לאמיר דא פארשטיין, ווייל אויב דו האלטסט שינוי במקומו עומד מיינט אז דו קענסט צוריקגעבן לויט שמואל די בהמה מיט א אפגעהאקטע פיס און צוגעבן א טשעק פון נאך 400 דאלער. דאס איז להדיא קעגן די הלכה וואס ער זאגט אז אין שווין לגנב ולגזלן. זאג מיר אביי מתני הכי אמר רב יהודה אמר שמואל, אמרי, מען זאגט הלכה כרבי שמעון בן אלעזר. שמואל האט נישט געזאגט הלכה כרבי שמעון בן אלעזר, שמואל האט געזאגט אז מען זאגט אז הלכה ווי רבי שמעון בן אלעזר, איך האלט נישט אזוי, אבער די עולם זאגט אז הלכה ווי רבי שמעון בן אלעזר, וליה לא סבירא ליה. פיין, און ער האלט נישט דערפון, און ממילא נישט קיין סתירה. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן דבר תורה גזילה הנשתנית חוזרת בעיניה. רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אז א גזילה איז חוזר אייביג אפילו מיט א שינוי. שנאמר והשיב את הגזילה אשר גזל מכל מקום. די גזילה דארפסטו צוריק געבן מכל מקום. נישט דא נישט דא קיין זאך, מן התורה שינוי אינו קונה. איי ואם תאמר משנתנו. אונזער משנה זאגט דאך בפירוש הגוזל עצים ועושין כלים. צמר ועושין בגדים איז משמש כסת הגזילה. איז אין אונזער משנה שטייט בפירוש אז שינוי איז יא קונה. איז וואס זאגסטו מיך שינוי אינו קונה והשיב את הגזילה אשר גזל מכל מקום. זאגט ער ניין, מפני תקנת השבים. פשט איז רבי יוחנן זאגט דאס אונז האבן שוין געזען די idea פריער, פון די idea פון תקנת השבים, מ'האט געזען אז לויט רבי שמעון אלעזר, לויט אביי, לויט רבי שמעון אלעזר, לויט אביי וואס האלט שינוי קונה, שינוי אינו קונה, האט ער געהאלטן אז לויט רבי שמעון אלעזר אויב ס'איז השביח, האט מען געזען אז ער קען עס האלטן, פארוואס? תקנת השבים. דאס איז די תקנת השבים. די תקנת השבים זאגט אז ער וועט שוין ער וועט שוין מסביר זיין באלד א מעשה ווי נישט קענען די תקנת השבים. פרעגט די גמרא אמר רבי יוחנן אמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, די הלכה איז דאך ווי א סתם משנה. ותנן, אין א אופן ווי מען קען נישט זאגן אז מען רעדט פון תקנת השבים, וואס שטייט? לא הספיק ליתן לו עד שצבעו, אונז האבן געזען די ברייתא פריער בריש הגז, אויב איינער האט נישט געגעבן די וואל פאר די כהן ביז ער האט עס געדייט איז ער פטור, דארף עס ער שוין נישט דארף ער דארף עס שוין נישט געבן פאר די כהן. דו קענסט מיך נישט זאגן אז בעצם מן התורה שינוי אינו קונה, פארוואס נישט דא תקנת השבים דא? פארוואס ביי ראשית הגז אויב דו האלטסט שינוי במקומו עומד מן התורה, פארוואס ביי ראשית הגז קען איך נישט געבן די וואל יעצט צו די כהן אויב איך האב עס געדייט? שינוי אינו קונה. נו גוטע קשיא. קיצור זעסט עס האט גארנישט מיט תקנת השבים. אמר לי ההוא מדרבנן רבי יעקב שמיה לדידי, אינטערעסאנטע זאך by the way אין רבי יעקב, כ'מיין יעדע מאל מ'קאלט רבי יעקב רופט מען אים ההוא מדרבנן ורבי יעקב שמיה. זעכער, search איך יעדע מאל איך געדענק מען ברענגט רבי יעקב איז ההוא מדרבנן ורבי יעקב שמיה, עס איז דא זיכער א סיבה פאר דעם. פיין, איז וואס זאגט רבי יעקב? לדידי מפרש לי מיניה דרבי יוחנן כגון שגזל עצים משופין ועשאן כלים, דהוה ליה שינוי החוזר לברייתו, ער זעצט איין אונזער משנה, ער זעצט איין אונזער משנה, מיני אזוי, די הלכה וואס רבי יוחנן זאגט אז שינוי אינו קונה, בעצם רבי יוחנן איז אויך מודה שינוי קונה, צבעו רבי יוחנן מודה שינוי קונה, נאר רבי יוחנן לערנט אונזער משנה ביי שינוי דרבנן, אונז האבן שוין געהאט נעכטן א מחלוקת אביי ורבא וויאזוי מען לערנט אונזער משנה, איז די שאלה איז צו אונזער משנה האט מען געמאכט, האט דער מענטש געמאכט דא א שינוי דהדר אדער געמאכט א שינוי דלא הדר. אונזער משנה פון הגוזל עצים. איז רבי יוחנן זאגט אז אונזער משנה רעדט ער האט גע'גנב'עט שוין פארטיגע עצים, שוין געסענדט שיינע trimmed עצים, און יעצט ער מאכט דערפון כלים וואס בעצם קען מען reverse ן די שינוי. יא, ער האט געגנב'עט עצים משופין, און ער האט דא געמאכט א כלי. איז יעצט בעצם, היות דאס איז א שינוי החוזר לברייתו, דהיינו די שינוי קען מען reverse ן, ס'איז א reversible שינוי, א reversible שינוי איז נישט קונה מן התורה, אשר גזל מכל מקום. יעצט אויב וואלט ער געמאכט א שינוי דלא ידע, דהיינו צבעו, איז טאקע גערעכט, דארף ער עס נישט צוריק געבן, מן התורה, ס'איז שינוי שינוי קונה. נאר אויב מאכסטו א reversible שינוי, א reversible שינוי איז שינוי איז נישט קונה מן התורה. איי אויב אזוי אם תאמר משנתנו, אויב אזוי פארוואס זאגט אונזער משנה אז א reversible שינוי איז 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 צאלט מען געלט? מפני תקנת השבים. אנדערש ווי מ'האט פריער געלערנט. פריער האט מען געזאגט אזוי, רבי יוחנן האלט אז אפילו א irreversible שינוי איז בעצם מן התורה נישט קונה. איי, אונזער משנה רעדט דאך פון א irreversible שינוי, פארוואס איז לויט אונזער משנה א שינוי יא קונה? האט רבי יוחנן געזאגט מפני תקנת השבים, יעצט זאגט מען ניין. די סיבה פארוואס א irreversible שינוי איז קונה און מ'דארף נישט צוריק געבן איז ווייל ס'איז קונה. ס'איז יא קונה. איי, אונזער משנה רעדט פון א שינוי וואס איז חוזר לברייתו, פארוואס דארף מען דאס? ווייל תקנת השבים. פארשטענדליך? שלומי דו זעסט נישט אויס ווי דו ביסט קלאר. פארוואס נישט? סאו א שינוי וואס איז יא חוזר לברייתו גייט עס צוריק. וואלט געדארפט צוריק גיין. ס'וואלט געדארפט צוריק גיין. אבער עס גייט, דו האסט משקיע געווען, יא דו האסט גענומען, דו האסט געבויט דא עפעס איז געווען 500 דאלער, עס ווערט 1500 דאלער. און איך זאג דיך אז דאס technically, היות דו קענסט, you can take it apart, איז דארפסטו עס צוריק געבן. so פארוואס דארף איך תקנת השבים? ווייל דו גייסט נישט צוריק געבן. דו ווילסט נישט, דו האסט גענומען עפעס וואס איז ווערט 500 דאלער, דו האסט עס געמאכט ווערט 1500 דאלער. יעצט דו האסט דא משקיע געווען, דו האסט דא א product, דו האסט גע'גנב'עט אין דיין קאפ, אין דיין קאפ האסטו גע'גנב'עט 500 דאלער, און דו געבסט צוריק 1500 דאלער. דו גייסט דאס נישט טון. דו גייסט plain נישט צוריק געבן. קיין תקנת השבים זאג איך, געב מיר א טשעק פון 500 דאלער און האלט דיך וואס דו האסט געמאכט. פשט איז אזוי, מן התורה אין אזא case איז נישט דיינס. וואס? מן התורה גייט עס צוריק. יעצט אזוי, רבי יוחנן איז אויך מודה אז דו נעמסט יענעמ'ס בוים און דו האסט עס אפגעשניטן און און דו האסט געמאכט דערפון א כלי, אז דאס מן התורה גייט נישט צוריק, ווייל יענער האט קיינמאל נישט גע own ט דער שטענדער. אבער דער שטענדער technically דו קענסט נעמען אלע pieces, unscrew ען און צוריק געבן, יא, איז איז דאס מן התורה נישט קיין שינוי. דאס איז די תקנת השבים. איז ווי נאך זעסטו תקנת השבים? wow, דארף גיין. לאמיר זען, לאמיר פארן. תנו רבנן הגזלנין מלווין בריבית שהחזירו, אין מקבלין מהן. א גזלן וואס גיבט צוריק די שטענדער, ער גיבט עס יא צוריק. אדער א מלווה בריבית וואס גיבט צוריק די ריבית, אין מקבלין מהן, מ'נעמט עס נישט צוריק פון אים. אפילו ער וויל ווערן א בעל תשובה. והמקבל מהן, אין רוחם נוחה הימנו. און איינער וואס גיבט עס צוריק, און איינער וואס גיבט עס צוריק, אין רוחם נוחה הימנו. די חכמים זענען נישט בסדר מיט אים. דער וואס נעמט עס צוריק. פארוואס? לאמיר זען, אמר רבי יוחנן ביי רבי נשנית משנה זו, רבי'ס צייטן איז געשען די משנה, פארוואס דתניא מעשה באדם אחד איז געווען א מענטש שביקש לעשות תשובה, אמר לו אשתו ריקא דו ליידיגייער, אם אתה עושה תשובה, דו גייסט תשובה טון אפילו אבנט שלך אינה שלך, איז נישט דא קיין איין זאך דא אין די הויז וואס מען קען האלטן, איז ונמנע ולא עשה תשובה. okay פיין, און נישט איז נישט, איך גיי נישט תשובה טון. הע? ס'איז דיר געלונגען. יא, איז באותה שעה אמרו הגזלנים מלווין בריבית שהחזירו אין מקבלין מהם והמקבל מהם אין רוחם נוחה הימנו. מען קען נישט. פארוואס? ווייל ווייל מענטשן גייען נישט תשובה טון, און ממילא וויל מענטשן, מען וויל אידן זאלן תשובה טון. איז מילא דער נגזל גייט נישט פארלירן technically ווייל מען גייט אים צאלן כשעת הגזילה. אבער אפילו בעצם אין געוויסע cases וואלט ער יא געדארפט קענען באקומען די זאך וואס איז טייערער געווארן. מיתיבי הניחו להם אביהם מעות של ריבית. קינדער וואס האבן געירשנט פון זייער טאטע ריבית געלט, אף על פי שהם יודעים שהרי ריבית, אין חייבים להחזיר. אפילו זיי ווייסן עס איז ריבית, זיי דארפן עס נישט צוריק געבן. פארוואס דארפן זיי עס נישט צוריק געבן? ווייל זיי, זיי האבן עס נישט באקומען, זיי, ווייל דא איז געשען א שינוי רשות, יא meaning זייער טאטע, ס'איז געווען זייער טאטע, זיי האבן עס באקומען שוין געווען א שינוי רשות, און ממילא איז ביי זיי איז עס clean געלט, ביי זיי קומט עס אן שוין גע'כשר'ט. זאגט די גמרא, so פיין, איז אינהו הוא דלא הוא דלא, זיי זענען נישט מחיוב צוריק געבן, הא אביהם איז יא חייב להחזיר. איז איך פארשטיי נישט, האסט מיך יעצט געזאגט אז די טאטע אפילו ער געבט עס צוריק נעמען עס נישט צוריק אויב ער טוט תשובה, איז אויב אזוי איז. איז נישט משמע, יא ס'איז משמע ממש פארקערט, ס'איז משמע נאר די קינדער דארפן נישט צוריק געבן, אבער די טאטע, איז by the way אגב דאס רעדט נאר איינער וואס האט שוין באקומען די ריבית, ס'איז פשוט אז איינער וואס האט זיך אונטערגענומען צו צאלן ריבית זאל טאר נישט צאלן די ריבית, ס'איז איסור מן התורה, יענער טאר עס נישט נעמען, מ'רעדט יא מ'רעדט, שאלה ווען די תשובה איז געשען, יא? פיין, מ'טרעפט וועגן ריבית אנדערש, מאל מ'טאר קומען מציע א גאנצע פרק אויף ריבית, איז איז על כל פנים, איז דא רעדט מען פון א בעל תשובה, א בעל תשובה טאר מען נישט צוריק נעמען, איי עס איז משמע אז פון די בעל תשובה קען מען יא נאר פון זיינע קינדער נישט, נאר פון זיינע קינדער נישט, זאגט די גמרא, בדין הוא דאביהם נמי חייב להחזיר, די טאטע דארף מען דארף מען אויך, די טאטע דארף אויך צוריק געבן, והא דקתני בדידי. איי פארוואס רעדט מען פון זיי? משום דכבוד למיתני סיפא ניחא להם אביהם פרה וטלית, וכל דבר המשיאים חייבין להחזיר מפני כבוד אביהם. איז די ברייתא, די סוף פון די ברייתא רעדט יא א דין וואס איז נאר נוגע ביי די קינדער, ווייל ס'שטייט אויב די טאטע האט איבערגעלאזט, די טאטע האט גע'גנב'עט א טלית, יעצט אין יענע צייטן נישט יעדער האט געקויפט פון די זעלבע קאמפאני, יעדע טלית איז געווען unique, יא? איז יעדער האט געוואוסט אז דאס איז יענעמ'ס טלית, און ממילא איז יעדע טלית unique, און די קינדער גייען ארום מיט די טאטע'ס טלית, די טאטע האט גע'גנב'עט און ער קומט בית מדרש האט עליה, די גאנצע בית מדרש ווייסט ווי די טלית איז אנגעקומען, ווי איז ראובן'ס טלית ביי שמעון'ס קינדער, איז דאס א חידוש, עס איז א ביזי, א בזיון אין כבוד האב, און ממילא דאס דארפן זיי יא צוריק געבן, און היות מען וויל רעדן א דין פון די קינדער, רעדט מען אין די רישא אויך א דין פון די קינדער אז זיי דארפן נישט צוריק געבן, אבער בעצם אין די רישא וואלט די טאטע אויך געדארפט, וואלט טאטע נישט געדארפט צוריק געבן, איז וועגן דעם, מפני כבוד אביהם חייבין להחזיר, איז תנא רישא נמי בדידי מפני כבוד אביהם, זאגט די גמרא איז איז חייבין להחזיר, פארוואס דארף מען דא צוריק געבן? אקרי כאן ונשיא בעמך לא תאור, בעושה מעשה עמך, די הלכה איז אז מען מעג נישט שעלטן א נשיא, ווען מעג מען נישט שעלטן א נשיא? מען מעג נישט שעלטן א נשיא ווען איז בעמך, ווען ער טוט מעשה עמך, פארוואס דארף מען האבן כיבוד אב פאר א טאטע א רשע, אויב דער טאטע איז א רשע, און נישט עושה מעשה עמך, איז וואס דארף איך דאגה'ן אויף זיין כבוד? זאגט די גמרא כדאמר ר' פנחס בתר תשובה וכן בתר תשובה, אזוי ווי איז דא א מעשה ר' פנחס האט גערעדט פון א אנדערע מעשה וואס איז תשובה, דא אויכעט רעדט מען אין א case וואס דאס איז תשובה, היות דער טאטע האט תשובה געטון דארף מען אים געבן, זאגט די גמרא אויב ער האט תשובה געטון איז מאי בעי גביה, וואלט דער טאטע געדארפט צוריק געבן די טלית, וואס זוכט עס נאך ביי אים, איבעי ליה לאהדורי, זאגט די גמרא ריש להספיק להחזיר עד שמת, ער האט נישט ער האט נישט געקענט עס צוריק געבן ביז ער איז געשטארבן און ממילא וועגן דעם איז ער א בעל תשובה, דארף מען האבן כיבוד אב פאר אים, איז יא.